zahna toh, ngainatna toh, tuni a ka lungkuang hon luisak ua. Toupa nangman tuni in a lakkhiakna te uh, a sakhau te uh hawm mai lou a, koute a ding a hiai ankuang ka um khawm te un a, ki-itsemna te, kilainatna te, kingaihtuahna te, ka lak ua hong pungsak sem a, huchi mah bang a, amaute'n a sep a bawlna te uah, naute'n a siamhinna te uah Toupa nangman vualzawl inla, a kalsuanna peuh uah Toupa nangman ompih a, huchi mah bang in Toupa chidamna hoihtakte pia a, a nate uh hoihtak a sem thei a, mi a ding a a vakte uh mi a dia mi a vak a, huchi mah bang kim a kiang ua gingloutu tampite omna mun ahi a, Toupa nangman sa leh gal lak a bang, ahihkeileh melma a hihse thei tuamtuamte lak a bang, ahihkeileh numei hiam, pasal hiam, naupang hiam, kimangna mun lak a bang Toupa nangman a hon kepsak nilouh dingin Toupa nangman hiai a kipat a paikhiak ua kipan Toupa tuni tan a kithuahpihnate ziak a kipahthu gen kawm in leh, hun hong pai zel dingte Toupa ka hon nget khak louh uh siamna pilnate, ahihkeileh mi itnate, mi lainatnate nei thei dingin Toupa nangman Kha Siangthou in vualzawl inla, ka vualzawlna dia ka itna tampi uh Toupa nang ka piak theih uh a tawm tampi om a, himahleh ka piak theih tawmchik ahi a. Mihing ka hih ziak un a ka it uh bang leh om kha di, himahleh Toupa nangman tuni'n ka tu ka tate a ding bangmah it neilou in a, tuni'n ka piak toh kitonton in nangman ka piaknate uh, thupha ka piaknate uh Toupa nangman hong vualzawlsak inla hong kithuahpih tawntung leh teh chih ka hon ngen uh ahi. Huailou in a tuni a hiai tak a ka tu ka ta hong paikhawmte tengteng leng Toupa, Ngaihliante a kipat, Ngaihlian leh Sawma a kipat gil a gah gou tan, Kaumung leh Ngaihchinte a kipan gil a gah gou tan, Paukhu leh Mankhan a kipat, a ta deih thoh tak uh, hawm thoh tak uh, Tamal te, huaite banah Kauching leh Kausiamte a kipan tu leh tate a nei uh, Suni leh Open a kipan bang. Huchi mah bang Kaudimte leh Kaudim leh Kaupaute a kipan gou tan piakte. Huailou in a Toupa tua hong om kha theilou, Suanliante bang, ahihkeileh Niangboite innkuan bang. Tuni'n a ka sap khak uh, ka thuzak khak uh ahih hang a hong tel theilou, Ramtawnlian leh Lulunte innkuante bang Toupa nangman ka phawk ua, ka ngai ua, ahih hangin a ka omnate uh a danglam ziakin a hong tel thei kei ua. Tuni a ka hon sam khak louh, mun tuam gam tuam a ka tu ka tate omte tengteng Toupa nangman tuni a hiai hun manpha na hon piak ka zat uh toh kitonton in a, a omna mun chiat uah bit tak a om a, nangmah phawk kawm a om a, huchi mah bang a a khut nasepte uh, a huan hai gahte uh, ahihkeileh a innsung ua thil bangkim, innsung khantouhna di, kietkolna di a a sep a bawlte uh Toupa nangman tampi vei na vualzawl sa himahleh Toupa nangman vualzawl thakthak inla, huchi mah bangin mun tuam gam tuam a om Kauthang leh Kauniang a kipat gil a gah gou tan, hiai tak a ka om ua, huailou in a, Chingte toh Zokim a om kei ua. Huai banah tuni'n a kipahhuai takin a, Suanlian leh Kimte bang a hong tel thei ua, Toupa ka sam khak louh a omte Toupa nangman hon ompih a, veng a, a omna mun khempeuh ah hoihtak a, bit tak a om thei dingin Toupa nangman amau damtheihnate, a ngaihtuahnate nangman vensak inla kepsak leh teh chi'n ka hon thum uh ahi. Huai banah ka hon, mihing ka hih ziak un ka duham khak leh hi maithei, ahih hangin Toupa tuni'n ka lungsim ua omte tengteng ka pulak thei kei ua, ahih hangin ka hih di bangkimte uh ka hih toh kitonton a, bangmah buaina dalna omlou a tuni a kipahna ankuangte, ki-itna ankuangte um khawm a hong pai khawmte tengteng Toupa nangman hon vualzawl a, ka gil uh ka lai ua dia damna hi a, ka khalam ua dia nangmah vualzawlna tamsem ka don theihna uh hi thei dingin Toupa nangman hon vualzawlsak lai leh teh chi'n leh ka hon thum uh ahi. Tuni a hiai tak a hong tel khalou ka u ka naute uh bang, ahihkeileh ka tu ka tate om khaloute Toupa nangman a thak thak in a omna khempeuhte uah a omna mun chiat uah veng inla kem leh teh. Hiai mun a kipat ka hong kikhen tanpha ua leh Toupa nangman in lumbit taka tung thei ding hong kithuahpih inla, hong ompih den ta in chi in. Tuate tengteng ka deih manin ka Toupa i tak uh Jesu Khrist min ka hong thum uh ahi. Amen.